Hola mis amigos, hoy quiero compartirles una pequeña sorpresa, un adelanto. Aquí estoy con mi amiga, la que yo les he comentado que es el chakra corazón personalizado. Entonces, ella toca el cuenco, además que también hace sesiones de energía, pero yo en lo personal soy fan de cuando ella toca el cuenco. Yo siento que es algo mágico. Entonces, pues quiero compartirle, aquí en vivo estamos grabando una videollamada, quiero compartirle un poquito de lo que ella hace. Por privacidad, obviamente ella no saldrá, pero está en vivo por la videollamada. Sí quiero decirles, por favor, que lo sientan, si cierran sus ojos y lo sientan el sonido, eh, observen que ven dónde sienten la energía, porque estoy segura que la van a sentir. Así que cuando quieras, mi amiga, aquí empezamos. Gracias, gracias, gracias. Me cuentan cómo lo sintieron.